Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi ad nexdem la bûche au chocolat. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet yid-i. Dagini ad zwireɣ ad sefsiɣ le chocolat. Twalam la décoration-nni sxedmeɣ sufella la bûche. Ad nezwir deg-s. Dagi sefsiɣ-d 100 grammes de chocolat. Chocolat au lait neɣ chocolat noir, akken i wen-yehwa. Dagini smareɣ-t-id sufella le papier cuisson. Dagini ad tesselḥumt mliḥ mliḥ le chocolat-nni. Ilaq ad tili la couche fine. Ilaq ara le chocolat-nni ad as-ttazurant. Ilaq ad tt-tmeslemt mliḥ alamma iruḥ akken d arqaq, ad terremt ar ucongélateur. Dagi ad nuɣal à la génoise, akken twalam, ṭṭfeɣ-d xemsa tmellalin, sipariɣ awraɣ-nni d ucebḥan-nni n tmellalt. Dagini ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ 100 grammes n sskeṛ, 100 gram n sskeṛ, akken i twalam. Ciṭuḥ ad t-rreɣ ɣer ucebḥan-nni, i nnefṣ-nni nniḍen ad t-rreɣ akk d uɣraɣ-nni. Dagi rniɣ-as-id ciṭuḥ n lmelḥ, une pincée de sel. Ad t-id-salimt alamma yeṭṭef iman-is, ad d-nuɣal ɣer uɣraɣ-nni n tmellalin, nerna-yas sskeṛ-nni. Dagi ad ɛeddiɣ ad d-wezneɣ 50 millilitres n uyefki akked 50 millilitres n zzit. 50 millilitres de lait et 50 millilitres d'huile. Dagi ad t-id-rnuɣ ɣer dagi, ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec. Dagini tenna-yak yiwet i les commentaires, tenna-yak amek tesɛiḍ Thermomix, ayɣer ur tt-id-texdimeḍ ara la recette-agi n Thermomix? Ayɣer i tt-id-txedmeḍ s ubatteur? Mačči akk lɣaci sɛan Thermomix, par contre abatteur sɛan akk deg uxxam abatteur. Mačči d awɛar i yewɛer fell-i ad tt-id-xedmeɣ i Thermomix, mais mačči tout le monde sɛan le Thermomix. Déjà lmizan, aṭas tid i d-qqaren xemmeɣ-d la recette, xemmeɣ-d lqis s tɣenǧawt. Ad kent-id-iniɣ a yessetma, lmizan ur, amek i s-qqaren, ur ɣlay ara. Aɣemt-d yiwet, ǧǧemt-tt, axaṭer akken teẓram la pâtisserie-agi-ni s les grammes, mačči ad d-tiniḍ am les gâteaux-agi-ni i nxeddem nekkni, ad s-tiniḍ ad nxeddem s lkila, mais la pâtisserie s les grammes. Aɣemt-d lmizan, 100000, 120, ur ẓriɣ acḥal ttnuzun di tmurt dagini, atan daɣen ur ɣlayit ara. Akkenni ad txedmemt les recettes, axaṭer s tɣenǧawin, taɣenǧawt peut-être nekkini meqqret, kunwi taɣenǧawt-nwen mecṭuḥet, même tiɣenǧawin ur ɛdalent ara, llant mecṭuḥin, llant meqqranin, tfehmem-iyi-d? Aɣemt-d lmizan akkenni ad tilimt tranquille. Akken twalam dagini rniɣ-as 60 gram n lfarina akked 30 gram le cacao. Rniɣ-as 60 grammes de farine, 30 grammes de cacao. Akken twalam rwiɣ kullec. Dagi ad s-id-rnuɣ acebḥan-nni s leɛqel, s leɛqel. Dagi, bien sûr, uqbel ad tebdumt la recette, ceɛlemt-as i lfour à 180 degrés. Atan d'ailleurs xemmeɣ-akent-id la génoise-agi-ni, xemmeɣ-akent-id une vidéo weḥd-s. La crème-nni xemmeɣ-akent-id une vidéo weḥd-s. I wakken ma tettnadimt kan juste la génoise, ad tafemt juste la vidéo la génoise. Ma tettnadimt la recette la crème, ad tafemt daxel la vidéo-nni que la recette-nni la crème. Daymi i kent-id-xemmeɣ la crème-nni weḥd-s, la génoise weḥd-s, atay dagi tura kent-id-xemmeɣ la décoration. Dagini, mi terramt ar lfour, akken ad teǧǧemt entre 10 à 12 minutes, la cuisson à 180 degrés. Ensuite, dagini, ad t-id-tekksemt akkenni teḥma la génoise-nkent. Akken twalamt, serseɣ-as le papier cuisson d amezwaru sufella uṭercun-nni. Ad tt-nerr de côté, ad tismiḍ. Dagi ad d-nuɣal à la crème-nneɣ. Akken twalam la crème xemmeɣ-tt-id s le chocolat. Dagini xemmeɣ 500 grammes, akken twalam, la mascarpone. Voilà, kul tabuwaṭ tettawi 250. Alors, dagi ad xedmeɣ 500 grammes. Voilà, smareɣ-tt-id dagini ɣer usaladier. Voilà, dagini ad s-rnuɣ 250 la crème liquide à 30% de matière grasse, ilaq ad tili d tasemmaḍt mliḥ mliḥ. Mascarpone akked la crème ilaq ad tili semmḍet mliḥ mliḥ. Ad tt-id-tekksemt akken deg ufrigidaire. Nniɣ-d xemmeɣ 500 grammes de mascarpone plus 250 grammes de crème liquide à 30% de matière grasse bien froide. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ tlata tɣenǧawin bombé de sucre glace. Dagi ma ur tebɣim ara ad txedmem s le chocolat, xedmet-as akken à peu près 100 grammes de sucre glace. Ma ur tt-texdimemt ara chocolat, teǧǧemt kan akken nature. Dagini rniɣ-as setta tɣenǧawin bombé le cacao. Voilà, akken i kent-id-nniɣ, Ma ur tebɣamt ara ad txedmemt chocolat, ksewt-as le cacao-nni, rremt-as 100 grammes de sucre glace. Dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec akka i twalam, dqiqa ad ɣ-id-ali mi kullec semmeḍ. Ha-t-a dagini, ad terwimt akkagini s le batteur neɣ s le robot. Ha-t-ay, akken i twalam, la crème teffeɣ-d ay ack-itt. Ad kkseɣ akk ayen yeqqimen akk i leryaf-nni. Akken ad terwimt akken à peu près waḥed 2 minutes. Ha-t-ay ki d-teffeɣ, teffeɣ-d la crème, nniɣ-d, Allah ibarek, d taẓidant. Atan twalam, teṭṭef iman-is. La crème-agi ad tt-tesxedmemt i kullec, ama i les gâteaux d'anniversaire, ama akkagini i les bûches. Ha-t-ay dagini anda i ddmeɣ la génoise-nni, neɣ ilaq ad tili d tasemmaḍt. Dagi ad s-xedmeɣ akk akkagini la crème akken i twalam. Ḥiwlewt-as la crème. Voilà, mi tt-terrulimt, ad s-ternumt sufella. Ha-t-ay ki twalam, ad s-ternum akkagini, ad tt-tɣummemt akk akkagini s le chocolat-nni. Semḥut-iyi, s la crème-nni. Ha-t-ay dagi akk ad tt-tɣummem akk bien. Mi tt-tɣummemt s la crème-nni, ad tɛeddim ad tgezmemt akkagini leryaf-nni, akken ad ɣ-d-teffeɣ akkagini quand même net. Dagi ad d-tekksemt le chocolat-nni i d-nessefsi daxel le congélateur, ad terẓemt akkagini. Ma tkumansi tfetti-d, rremt-tt diɣen ar congélateur. Ha-t-ay dagi mi tt-terẓamt akk akken akk d les petits morceaux. Ha-t-ay ad tɛeddim ad tt-tdikurimt akkagini, amzun akkenni dɣa d la bûche akkenni en bois. Ha-t-ay akken i tt-dikuriɣ. Ensuite, ad s-rnuɣ akka ciṭiṭuḥ kan sufella le sucre glace. Amzun d adfel i d-iwten akken i sufella. Ha-t-ay, une décoration, semḥewt-iyi, toute simple. Teffeɣ-d la bûche, Allah ibarek, ssarameɣ ad tt-id-tjerrbemt i la fin de l'année-agi-ni, ncallah. Ha-t-an toute simple. Après la décoration, xedmut akken i wen-yehwa. Ma hwa-yawen ad tt-tkuvrimt, ad terremt le reste-nni la crème ar daxel la poche-nni à douille. Ad s-txemmemt les rosaces sufella, ad tt-tdikurimt s les chocolats. Nniɣ-akent-id la décoration, xedmut akken i tebɣam. Ha-tt-an anda i tt-id-bḍiɣ, teffeɣ-d, nniɣ-d, la bûche ay ack-itt, ssarameɣ, nniɣ-d, d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.